Manokehla dahme nekier, a kita kilenglahng dahme kapw me Kauno wiewia mwohn sapwellimatail. Amen. Amen. Kaselehlie maing ko. Kitail ehupene. Dahme se men ehukihong kitail soutik en rahnwet, se men patikihong kitail pil mehlel mahsen en Koht ni koul, atail ehupene de sawas en soutik en rahnwet e pahn kohsang nan pwuken Aiseia 43, iretikitik 18 kohdi, koul pwoat me se kaunopadahng kitail. Koul pwoatet e wiawihda sang ni Aiseia 43, iretikitik 18, 19. I pahn wadek iren pwuhk riau, Aiseia 43:18, 19, oh Pilipai 3, iretikitik 13. I pahn wadekehng kitail keieun iren pwuhk, e mahsanih, Kauno eri ketin mahsanih, ke dehr tengala nan mwekid en kawa ko, de medemedewe dahme wiawiher kawao. Ahpw tehk mwahu irair kapw me I pahn wiahda met. Ke wiawiher met, ke kakehr kilang, I pahn wiahda ahl pwoat kotehla sapwtehn, I pahn kihong uhk pwararen pihl kei wasao. Keriaun iren Pilipai 3:12, 13. Pohl koasoia, I sohte kin koasoia me I pweidahr de unseklahr. I kin nannantihong I en alehdi kisakiso, pwe Krais Sises ketin sapwellimankinielahr. 13. Mehlel riei ko, I sohte mwahn lemehiong me I alehdier kisakiso, ahpw soahngete ieu me I kin wia. I kin manokehla dahme mihmi mwuri, oh wia uwen ei kak pwe I en kak lel, I en lel dahme mi mwohi. Nan keieun wasahn wadawado nan Aiseia 43:18 kohdi, e sansalehng kitail wasahn wadawado dahme Koht me lahn mahmahsanih. E sansal nan wasahn wadawado, ni ansou me I wia wadawadek, e sansal mwahu e nda, Kauno Koht mahsanih, ke dehr tengala nan mwekid en kawao. Mwekid en mahso, mwekid en aio, mwekid en palahsang aio, wihk nekiero, sounpwong nekiero. Dehr tengala nan mwekid en dahme nekier, de dahme mihmi mwurin. A dahme koasoia, ke dehr medemedewehte, de medemedewehte dahme wiawiher kawao. Ahpw ken tehk mwahu irair kapw me Kauno Koht wiewiahier mwohmw. Maing ko, Pohl kasalehiong kitail nan pwuken Pilipai, e koasoia nan pwuken Pilipai 3:12, 13. Dahme Pohl koasoia, I sohte kin koasoia me I pweidahr de unseklahr. Ahpw soahng ehu me I kin wia, I kin manokehla dahme mi mwuri, ahpw I kin kilenglahng dahme mihmi mwohi. Dahme Pohl kadehdehki wasahn wadawadet, de dahme Pohl koasoiahki wasa kiset? Pwehki Pohl ih me Sohl mahs. Ansou me e wia Sohl, e uhwong souleng, e kin kemekemehla souleng. Eri dahme wiawihong? Pwehki ih soun kemekemehla, uhwong, kemekemehla sirail souleng kan. Ahpw dahme wiawihong pohn ahl en Damaskus? Ansou me Krais Sises wekidalahng Pohl mour, ni ansou me e kokolahng keme souleng, uhuhwong souleng kan, a Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail me Sises pwarehng, ni ansou me Sises doadoahk reh, Kauno Koht kesehdi sang pohn worohs. Dahme e koasoia, Pohl, Pohl, dahme ke kin kemekemehkin ie? Pohl wia ese me ih soun kamaramas emen, ih soun uhwong sapwellimen Koht akan. E kin kemekemehla. Ih soun kemehla. Pohl ese me mie ah suwed, mie ah past. Ahpw pwehn kak fulfill kupwuren Koht mehkot kapw me kohkohdo mwowe, dahme Pohl koasoia, I sohte koasoia me I pweidahr oh I unsek. Ahpw soahng ehu me kahrehiong ei kak pweida oh unsekla, I kin manokehla dahme nekier, oh I wia uwen ei kak koaros. Dahme nekier minit 3 samwalahro, dahme nekier aio, dahme I mwekid en kawao, dahme ke ese mehn kawao me Pohl wia. Ihs Pohl? Dene Sohl mehn mahso, mehn aio. I manokehla pwe ma I pahn medemedewehte Sohl, ma I pahn medemedewe dahme I wiadahr, a dahme I wiadahro pahn kalkaluwete ie. Ngehi pahpahtoki, ansou me I wie pahpahto oh mwarmwaroso, nsensuwed, wie iaduwen, medemedewe dahme nekiero, a e pahn koliehdi oh katengeiehdi wasa me I mihmi ie, I sohte pahn kak kohkohwei mwowe. A dahme e kasukuhlihong kitail, e nda I kin manokehla ihs ngehi mahso, dahme I wiadahr, ih Sohl mehn aio, soangen sapwungda me Sohl wiahda aio, Pwe Sohl en kak kohkohwei mwowe, en kak idipek, en kak wia dahme Kauno Koht kaunopohng ih mwowe me kapw, a anahne manokehla Sohl dahme wiadahr aio. Ih me koasoiahki, I kin manokehla dahme nekier, I kin manokehla ihs ngehi me kin kemekemehla soulengo, uhwong souleng sapwellimen Krais. Ahpw I piladahr rahnwet pwehki a Krais e kakaunehr ahi mour, dahme Krais wekidalahr ahi mour. I piladahr pwehki ahi koluhlahr, koluhkilahr dahme ahi sapwung aio. Ahi pilada I en kilang dahme Kauno Koht, pwe ih me koasoia nan Aiseia 43 wasahn wadawad e nda, manokehla dahme nekier, mwekid en kawahu, ke sohte anahne kolokol kowe mwarmwaro siki dahme nekiero. Pwe ke sohte kak kapwungala dahme nekier. Ih me ke kak wia, kapwungala, wia uwen omw kak koaroasang rahnwet kohla mwowe. A ken kilangwei, ke dehr kilkilangla dahme nekier mwuri, de ke dehr kilkilangdi kowe sengiseng oh pahpahte oh luhluwet. Kitail anahne manokehla dahme nekier, a kitail en kak idipek nan seiloak en mour wet oh Kauno Koht en doadoahngkin kitail ni idipek, kitail anahne pwilikihdi soahng koarusie, kilangdohsang soahng koaros me nekier. Pwehki ke sohte kak kapwung mehkot me nekier. Ih me ke kak wia, kapwungala oh kilangohng wia uwen omw kak koarusie nohn dahme kohkohdo mwohmw. Eri dahme sansalehng kitail, kitail en dehr tengala nan mwekid en kawahu, ahpw kitail en kilangohng mehkot kapw me Kauno Koht wiewia ansou wet. Eri riei souleng ko, I men encourage. Ma kowe emen me ke ese me ke wia souleng men, ke kehn me ke ese me Kauno Koht wia doadoahngkin uhk, a ke pil pehm me ke ese me ke kin luwetala pak tohto mie ahmw sapwung, mie ahmw failure, mie ahmw mistake. I men encourage uhk. Soahng koarusie mwohn silangin Koht, ke dehr katepehki dahme aramas pahn koasoiahkin uhk. Ke dehr katepehki ia mwomwen aramas e pahn, ia mwomwen aramas arail perspective ong ahmw mour. Ia mwomwen arail kahdanei uhk. Soangen irair da me ke sohpai, soahng da, ma pil kansensuwed, ma kapahtou, ma kanamenek, ma e sohte, ke pahn sohte kin nda me I sohte kak uhdahn mwohn aramas, I sohte kak koasoi pwe iet, I wia met, I wia met, oh I sarohki, I namenengki, I kang, I men kadehdehiong riei mwahnakapw oh riei peinakapw. Ke dehr katapaniki dahme aramas pahn koasoiahkin uhk. Ih me ke katapaniki dahme Kauno Koht pahn koasoiahkin uhk. Ke sinenda wasa me ke mihmi ie. Kauno men doadoahngkin uhk. Kauno men wia mehkot pwehki soahng laud Kauno wiewia nan ahmw mouro. E wairedier soahng laud ieu kisakis laud, koahiek mihmi rehmw. Eri dahme mihmi rehmw en, Sehdan men katakatamankin uhk me ke, oh, ke sohte kak wia mwo, pwe kilang ke wia mwo. Kilang ke me, kilang aramas pahn kouruhrkin uhk, aramas pahn kepitkin uhk, kilang aramas pahn nda, ah, Sehdan men nda uhk me ke pahn koasoi, ke pahn, ke sinenda aramas pahn nda, oh, sohte me pahn rong uhk pwe ke pahn, ahmw koasoi pahn loak. I men ndahng uhk riei souleng. Ke dehr rong dahme imwintihti pahn wadohng uhk. Ke dehr rong, ke dehr kilang. Ma nekier, pilada rahnwet, kitail en kohkohwei mwowe, kilang dahme kapw me Kauno Koht kaukaunop mwohtail. Pwe soahng laud e wairedier, oh dahme laud me wairedier loalatail, e men doadoahngkin idipek. Pwehki kitail wia palm carrier. Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail nan Daniel 11:32b nan lokaiahn wai. And that if you know your God, if you know your God, you will do, and that you will be strong and do great exploits. Dahme koasokoasoia dahme, mehmen me de, irail kan me ese ihs arail Koht, re pahn kehlail oh re pahn wiahda soahng laud oh kapwuriamwei. Eri I men kadehdehiong uhk, e sohte lipilipil ma ke sohsohpai kahpwal, soahng kei soangen process en kahpwal me ke keido loale. Dahme ke lelohng, ma ke pil pwupwudi, ma ke pil dipekelekel, ma ke pil Kristi. I men kadehdehiong uhk me ke sohte pahn Kristi ko mihmi wasao. Sohte aramas emen perfect. Ma ke pil Kristi, ke sinenda riei. Sohte lipilipil sounpar depe ke pil iaden oh Kristier ko mwomwohd. A I men kadehdehiong uhk, let's keep moving forward. Itar ma ke kak limwadekte me ke kak. Itar ma ke kerepte me ke kak. Ke kak nda, I sohte kak kesinendahte ngehi tang. Ma ke pil sohte kak tang, a ke kak kerep, menlau kerep. Ma ke sohte pil kak kerep, a ke kak limwadek, menlau limwadek. As long as you move forward, as long as we keep on moving forward, that's what count. Ih me matter mwohn silangin Koht. I men encourage. kowe riei souleng, sohte lipilipil sounpar depe, 10 de 20, sounpar limau de siluh, sounpar ehu de sounpar depe ke mihmilahr nan irair ieu me ke nda me ke solahr kak kesihnenda. Irair ieu me Sehdan ditihkin uhk me ke solahr kak, I solahr kak wia luwetalahr, Sehdan, Koht sohte pahn rong ie, Koht sohte pahn karohng ahi kapakap, sohte me pahn men rong ahi testimony, sohte me pahn men rong ahi padahk. I men kadehdehiong uhk me you are a bomb carrier. Soahng laud me mihmi rehmw, ih me kahrehda ke sohsohpai da ke sohsohpaien. Ih me ke lelelehngki da ke lelelehngen. Pwehki you are carrying, ke pregnant with great nation. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan pwuken Rom 8, nan Message translation. E sansal me nda, pwehki ke sohsohpai da ke sohsohpai ansou wet. Ke lelelehng kahpwal pwehki ke lelelehng, pwehki ke audaudki, ke pregnant, ke leseleseianki soahng laud. Soahng laud mihmi rehmw, ih me kahrehda Sehdan wiewia wen eh koaros pwehn attack uhk. I men kadehdehiong uhk me kitail kesihnenda. Kesihnenda kitail kilang ong soahng laud, ke dehr katepehki dahme aramas pahn ndahkin uhk. Ke dehr katepehki dahme aramas pahn, ia mwomwen aramas eh pahn nda uhk. Ke dehr kilelehki oh irong seli ma, I dahla pahn nda, dahme ndahkin ie. Ke dehr katepehki. Ih me ke katepehki dahme Koht mahsanih ihs kowe oh dahme ke kak wia. Eri I men kadehdehiong uhk me soahng laud mihmi rehmw, kisakis kan me mihmi rehmw, koahiek kan, talents kan me mie rehmw. Menlau expose pwe Sehdan masak, ih me adahdankin uhk. Eri riei kompoakepahi, let's rise. Nin duwen Pwuhk Sarawi kasalehiong kitail, kitail kesihnenda oh linganla, pwehki ihs me lingalingo ketiket loalata. Kitail kasalehiong me sohte pwung oh manaman mihmi rehtail. Ih me kesempwal, let's shine, keep on shining for Jesus. Pwehki ma kitail pahn keep on silent, kitail pahn sohte koasoi, I men kadehde me takai kan, kepikipik kan, takai kan, tuhke kan pahn uhd koasoida. Eri kitail likwerihong Kauno Koht, kitail ehupene nan koul pwoatet, ih me se men patkihong kitail soutik wet. Kitail wenewei mwowe, ngihtehte, kommwad, kehlail, ma ke ese ihs kowe, ese ihs ahmw Koht, mendahte ma ke pil Kristi, mendahte ma ke pil dipekelekel, mendahte ma ke pil luwetala, me sohte lipilipil dahme aramas pahn ndahkin uhk, ke sohte pahn katepehki. Pwehki kaidehk aramas me ke papah, kaidehkin aramas me malipeiuk nan mour wet, ahpw Sises me malipeiuk. Sises me malipeiuk kohdo nan mour wet. Eri ke kesikerkihda pwehki kaidehk aramas, kaidehkin pelien lamalam. Ahpw ke kesikerkihda pwehki mwaren Kaun Sises. Amen. Glory, hallelujah. Kitail ehupene nan koul pwoatet. Kitail ehupene nan koul wet. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Iet dahme Kauno mahmahsanih. Ken dehr tengala nan dahme nekier. Me medemedewe dahme wiawiher. Kilang ong mwohmw pwe soahng laud e kaunopada. Pil ehu. Iet dahme Kauno mahmahsanih. Ken dehr tengala nan dahme nekier. Me medemedewe dahme wiawiher. Kilang ong mwohmw pwe soahng laud e kaunopada. Ken manokehla dahme mihmi mwuri. Wia wenehmw kak koaros mwohn silangin Koht. Ke dehr pweiek ahpw onowehte mwowe. dehr pweida. Aleluia. Kalahngan en Kauno, kalahngan en kupwuramwail koarusie me patehng kiht soutik en rahnwet. Kitail pilada kehlail, kitail pilada wenewei mwowe, pwehki ihs me malipei kitail nan seiloak en mour wet. E ketin ieias loalatail. Kahrehda kitail nantihong kehlail ong ih tehteh. Sohte lipilipil en dahme ke sohpai nan seiloak en mour wet. Sohte lipilipil soangen ngihl da me pahn peido nan salengatail ka. Kitail pilada kesihnenda, stand for Jesus, not for man. Kesihnenda pwehki Krais. Kaidehk kesihnenda pwehki pelien lamalam, oh pwe kesihnenda pwehki aramas. Ma kitail pahn kesihnenkihda pelien lamalam oh aramas, ansou me aramas pahn koasoia kitail, aramas pahn uhwong kitail, a pelien lamalam pil pahn koasoia kitail de uhwong kitail, a kitail pahn fail, kitail pahn discourage la, kitail pahn pwupwidi. I men kadehde soutik en rahnwet, stand for Jesus, pwe ih me atail firm foundation. Ih atail poahsoan tengen. Jesus our Petra, me kasalehiong kitail me ih me wia takai en pwukekein wet, en tehnpas wet. Eri kalahngan en kupwuramwail koarusie soutik en rahnwet, Kauno Koht en ketin kapaiada mohngiong koaros. Bless you all. Bless you all. Men kapakap kitail en ehupene kapakap. Wasa ke mihmi ie, kitail ehupene kitail kapakap. Ma ke ese me Koht mahmahsanihong uhk, I men encourage kitail koarusie, kitail koarusie kin sohpai soahng kan, kitail koaros kin make mistake, kitail koaros kin wiahda sapwung, kitail koaros kin wiahda dihp, kitail koaros kin lelehng nan kahpwal nan soahng kan, kitail koarusie kin lelehng sohpai, sohte lipilipil en mehkot nan atail mour. I men kadehde me ihs me ieias loalatail, ih me kakohng mehkoarusie. Kahrehda manaman en me ihs me mihmi rehtail nan Episos 3:20, e nda, "Now unto him who is able to do exceedingly abundantly above, far beyond what you can think or imagine." E nda, ihs, manaman en ihs me ketiket loalatail, e nda sang ni dahme e laudsang dahme ke kak medewehda oh ia uwen omw kak kawehwehda, a kehl en ihs me ketiket loalatail sang ni manaman en ihs me mihmi rehtail, e pahn wiahda pohnangih sang dahme kitail kak medewehda de lemehda. Eri I men kadehdehiong uhk, Sises me ketiket loalomwen, e manaman sang mehkoarusie. Eri kitail likwerlahng Kauno, likwerlahng Sises. Eri iei ma ke iang iaduwen uluulu wet, ke medemedewe me solahr me poakpoake uhk, ke medemedewe me solahr me men tehk ie, I men ndaiong uhk ma sohte aramas tehk uhk, I men ndaiong me Koht tehk uhk, Koht poakpoake uhk. Katapanki dahme Koht mwomwen Koht ah kilang kitail. Ma ke pahn katakatapanki en aramas perspective ong kitail, kitail pahn loulouwet. Pwe kitail pahn katakatapanki ia mwomwen aramas e kilang ie oh dah ren da. Kaidehk aramas me kitail anahne, iaduwen, kilikilang ia mwomwen arail kilang kitail. Kitail pahn loulouwet pwe ma aramas fail, I pil iang fail. Aramas sapwungala, okay, nan lahpo luwetala, I pil pahn iang luwetala pwe lahpo luwet. So, kaidehk en poahsoan nan atail mour mihmi rehn aramas. E sohte pil mihmi rehn nan ministry. E sohte pil mihmi nan mwomwohdiso. Poahsoan en mour en souleng men mihmi rehn Sises Krais. Mihmi pohn mahsen en Koht. Eri me kahrehda kitail anahne ese ihs atail Koht, kitail anahne ese ihs kitail mwohn silangin Koht. Pwe sohte lipilipil dahme kitail lelohng, dahme kitail lelohng sohte pahn pwain kitaildi. A kitail pahn rise above, beyond dahme ke sohpai pwehki ihs me ket loalomwen pohnangin omw kahpwal me ke kin sohsohpai. Eri kalahngan en Kauno, kitail kapakap, ehupene kapakap soutik en rahnwet, iang ie kapakap, udahte likwerlahng Kauno Koht pwe He's ready to raise you up. E onopadahr en kasineni uhk, e onopadahr en kolpehmwen, e onopadahr en doadoahngkin uhk pwehki weapon kan mihmi rehmw, soahng laud mihmi rehmw me ke kolokol, ke kolokol, ke saik doadoahngki, expose, ke anahne expose pwehki you are a bomb carrier, ke wawa pwomw ieu me tepel masak. Eri me kahrehda Sehdan pahn pitih uhk pwe dene ke dehr, pwe once we expose the bomb, ansou me kitail pahn kakihwei leht kan, pwomw kan, Sehdan sohte pahn, ih me keieu masak, eri me kahrehda e pahn miss ong service. Sehdan wiewia uwen ah kak koarusie pwe e men kin serve, ahpw tamataman me ke sohte pahn serve Sehdan, Koht me ke pahn serve. Sehdan pahn miss-ehr atail service. Ih me kahrehda kitail anahne kesehsang soahng koarusie, kitail likwerlahng, kitail kilenglahng Sises. Kitail ehupene kapakap. Hallelujah. Kalahngan en Sises, kalahngan Lord, kalahngan en komwi. Kapingkihong komwi brothers and sisters, kalahngankihong komwi mour koaros me kilikilang, me ieiang, me patipatehng Sahm, Doahke mohngiongo, sair mohngiongo, sangete nan moange lel pahn neh, Lord Jesus. Iei ahi kapakap Sahm Lapalap ni manaman en mwaren Sises. Release your anointing, Lord. Sapwellimomwi keidi oh Maing Koht kalahngan, the oil of the Holy Spirit, en doadoahk sangete nan moange kohdi lel pahn neh ni manaman en mwaren Sises. Soumwahu koaruhsie me mie nan paliwere en healed in Jesus' name. Soumwahu en madamadau, soumwahu en paliwar, me koaruhsie en healed right now in Jesus' name. Ni manaman en mwaren Sises, set free in Jesus' name. Soangen ngehn suwed, ngehn saut, ngehn demonic spirit, soangen evil spirit koaruhsie me take control nan omw mour ni mwaren Sises. I command you right now in Jesus' name. You don't have any right. You don't have any right in there because Jesus is there. Jesus is there. Oh, Jesus is in there. Tehnpas wet belong to Jesus. Tehnpas en Koht me, tehnpas en Ngehn Sarawi. Sohte omw pwung oh omw manaman doadoahk nan tehnpas en Koht wet. Pwehki tehnpas wet sarawi, tehnpas en Ngehn Sarawi. Oh Krais ketiketier loale. Ni manaman en mwaren Sises. In Jesus' name. Me lawala sang ie. Nda Maing Sises, kalahngan en komwi. Ma ke aramas emen me saik, okay, ma ke aramas emen me saikinte mweidehng Krais omw mour, kapakap wet ong komwi. Nda Sises, kalahngan en komwi. I lukehiong komwi nan ahi mour, komwi en widenda ahi mour, mahkihong ie dihp koaros, suwed koaros me I wiahda, komw ketin mahkihong ie. I kasamwo komwi Sises, ketilong kaunihda, control ahi mour, sang rahnwet, oh pil pahn kohkohlahte. Nsenei kan solahr kaun ie, a komwi kelehpw me pahn uhd kaun ie sang met, oh pil pahn kohkohlahte. In Jesus' name. Amen. Kalahngan en kupwur koaruhsie, Kauno Koht en ketin kapaiada emenemen, mohngiong koaruhsie, soahng koaruhsie nan atail momour, kitail en kehlail, ngihtehte, wenewei mwowe nan seiloak en mour wet. Amen. Kaselehlie, oh Kauno Koht en ketin kapaiada kupwur akan koaruhsie in Jesus' name. Hallelujah. Kalahngan. Komw mwahu.